Ameliyat ekibi. Yukarıda toplanıyorsunuz. Hemen. Hemen. Herkes burada olduğuna göre bu ameliyatı yapacağız. Ama 6 saatte ve sadece 5 gün sonra. Altı saat mi? 6 saat. Yani 6 saatte bitireceğiz. Ben biliyordum ama. Demek düşündüğüm buydu. Evet, düşündüğüm buydu. Burada da yazdığı üzere 6 saatte bitirmekti. Bu ameliyatı en kısa sürede bitirmemiz gerekiyor. Ama bu... Evet, zor. Zor. Hesap ortada. Hasta 72 yaşında, akciğer kanseri ve tek bir şansımız var. Süreyi kısaltmak. Aynen öyle. Aynen öyle. Biz bu ameliyatı 6 saat içinde bitirebilirsek eğer, başarmamamız için hiçbir neden kalmıyor. Hocam bu ameliyat normal şartlarda 10 ila 12 saat sürecek bir ameliyat. Biz zaten 7,5'a indirmeye çalışarak çok zorlandık. Göbeğimiz çatladı. Şimdi 6 saate indirmemizi mi bekliyorsunuz? Evet, sizi de o yüzden zaten buraya çağırdım. Kim, nereden, nasıl, ne şekilde indiriyorsa indirecek. 5 dakika olur, 10 dakika olur. Hiç fark etmiyor. Yeter ki 6 saatte biz bu işi bitirelim. Yani 6 saate indireceğimize inanıyorsunuz öyle mi? Yapacak mısın, yapmayacak mısın? Erol Beyciğim, bir dakika. Bir dakika, nereye gidiyorsunuz böyle? Bana bak müdür. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Estağfurullah efendim. Olur mu öyle şey? Ne dalga geçmesi de. Hakan Hoca'nın çıkış yaptığınızdan haberi var mı? Hakan Hocam gelince sorarsın. Erol Bey buyurun. Bir dakika. Erol Beyciğim, Hakan Hoca sizin ameliyatınızla ilgili yukarıda toplantı yapıyor şu anda. Hani yoktu? Bana öyle dendi. Herhalde son dakika gelmiş olmalı. Neden toplantı yapıyor? Yapacak mı ameliyat? Tabii ki Erol Beyciğim, tabii ki. Bu dünyada sizin ameliyatınızı yapacak bir cerrah varsa o da Hakan Hoca'dır. Hani yapmayacak diyordunuz? Şaşkınım. Açıkçası gerçekten böylesine bir operasyon yapacak kadar çılgın olabileceğini düşünemedim. Demek ki Hakan Hoca bütün zorlukları aşacak bir çözüm bulmuş. İşte benim doktorum. Evet, sizin doktorunuz ve ben de sizin müdürünüz İhsan Bozkır olarak sizi tekrar odanıza almak isterim efendim. Olur. Harika. Bektaş Bey lütfen yardım eder misiniz? Evet. Buyurun. Hafif sağ yapalım. Evet. Toplayalım. Evet. Buyurun. Konuşmamız lazım. Şimdi değil. Burada değil. Yani hastaya göğüsten başlayarak yukarıdan aşağı doğru bir kesi açacağız. Sonrasında da yapay bir tüple kalbe ulaşıp dokuyu sıyırırken tek bir atar damara bile dokunmamamız gerekiyor ki o durumda bile zaten zar zor yetişiyor. Yine de imkansız. Dokuyu sıyırma işlemini atar damara değmeden yapmak imkansız. İmkansız. Evet. İmkansız. Ne yani, bu ameliyatı yapamayacağımı mı ima ediyorsun? İmkansızı konuştuğumuzdan bahsediyorum. Yani kabul edelim Hakan, bu senin için de zor. İmkansıza yakın. Katılıyorum. Ayrıca bu ameliyatı yapıp yapmaman sana bir fayda sağlamayacak. Çünkü her ne olursa olsun Yalçın seni eleştirecek bir fırsat mutlaka bulacak. Kesinlikle. Öyle mi düşünüyorsunuz? Bu kadarla kalsa iyi. Her ne terslik olursa olsun oklar sana dönecektir. Yalçın Hakan'ı rahat bırakır mı? Hayır. Bu durumu seni suçlamak için çok güzel bir fırsat olarak değerlendirecektir diye düşünüyorum. Yani
başarısızlığı kaldıramayız. Bu yüzden ne yapacağız? Buna engel olacağız, değil mi? Evet. Ne diyorsun Ömer? Hasta ileri akciğer kanseri olan 72 yaşında bir adam. Onu bu kadar uzun süre anestezi altında tutmak bile çok riskli. Kesinlikle öyle. O yüzden ameliyatı 6 saatte bitirmek zorundayız. Yapacak mısın, yapmayacak mısın Ömer? Tekrarlıyorum. Bu yapmak veya yapmamakla alakalı bir durum değil. Ben prensip olarak bu ameliyata karşıyım. Okey. Bir tane hayır oyumuz var. Tamam. Diğer arkadaşlar ne düşünüyor? Turgut Hocam? Anladım. Mine Hemşire? Ben varım, yaparız diyorsan yaparız. Şükür ya, hele şükür ya. Yani imkansız. Beni de hakikaten dediğiniz gibi bu ameliyatın imkansız olduğuna neredeyse ikna ediyordunuz. Evet. Leyla Hocam, sen ne düşünüyorsun? Ömer'le aynı fikirde misin? Hayır, ben destekliyorum. Çok güzel. 2 tane evet oyumuz var. İkisi de tam destek veriyor. Bir tane hayır oyumuz var. Bir tane de çekimserimiz var. Henüz bir şey söyleyemedi bize. Her ne hikmetse. Neyse. Arkadaşlar. Bu ameliyat 6 saatte bitmek zorunda. İkinizin kararını da en yakın zamanda bekliyorum. Çünkü pek bir vaktimiz kalmadı. Ha bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İkinizin de desteğini almaktan gurur duyarım. Kolay gelsin. Gerçekten yapacak ameliyat. Başından beri yaparım diyor. Ben sana bu odanın anahtarını verdiğimde aklımdan mı çıktı? Sen niye her gün buradasın ya? Erol Bey gönderdi. Sebep? Sanırım ameliyat hakkında konuşmak istiyor. Ameliyatı yapmaya karar vermişsin. Evet, karar verdim. Burada yapacağım. Gümüşok'ta değil. Peki ya Erol Bey kabul etmezse? O zaman kendine başka bir doktor bulur. Ben kendimi güvende hissetmediğim bir yerde bu ameliyatı yapmayacağım Arzu. Ve bunda kararlıyım. Zaten şartları da zorluyorum farkındaysan. Peki. Madem öyle istiyorsun. Buyur. Yani onu bir şekilde durdurmamız lazım. Sen de bu ameliyata nasıl yani destek olabiliyorsun anlamıyorum gerçekten. Çünkü Hakan Hoca'nın kararı. Peki bu sonsuz güvenin sırrı ne? Saygı. Tamam işte saygı varsa daha da mantıklı düşünmen gerekiyor. Şu an o çok saygı duyduğun doktor çok riskli bir ameliyata girmek üzere. Ve sadece kendi başını değil hepimizin başını derde sokacak. Yani adam öl dese ölecek misin sen? Yani en azından ölü taklidi yapacağımı söyledim. Ayrıca senin asıl anlamadığın şey, biz bu ameliyatı yapmazsak bu hastanedekilerin başı derde girecek. Her şeyi bu hastane için, biz burada hayat kurtarmaya devam edebilelim diye yapıyor. Bir de Hakan Hoca'nın kendine bu kadar güveniyor olması ameliyatı çoktan çözdüğünü gösteriyor bence. Saçmalık. Peki gerçekten 6 saatte bu ameliyatı bitirirse ve başarılı olursa, o zaman ne olacak? Bence bu mümkün değil. Hatta biz 6 saatte bitirmeye çalıştıkça daha da fazla hata yapacağız. Olabilir. Ama ben yine de her şeyi göz önüne aldığımda bile bu operasyonun bir parçası olmak istiyorum. Ya bu benim hayatımın ameliyatı olabilir. Bu çok nadir bir vaka. Eğer gerçekten başarılı olursak tüm ülkede ders olarak okutulabilecek bir vaka haline gelecek. Yani bilimsel bir keşif gibi düşün. Daha da önemlisi ben bir daha ne zaman Hakan Hoca ile birlikte başka bir ameliyata gireceğim? Öyle değil mi? Ya başaramazsak? Bunu düşünmek istemiyorum. Ama eğer gerçekten başarılı olamazsak da ben Hakan Hoca ile birlikte bu operasyonun bir parçası olduğum için minnettar olacağım. Bunun benim için anlamı çok büyük. Ayrıca Erol Bey her ne olursa olsun bu ameliyatı olmak istediğini söyledi. Ve ben Hakan Hoca'nın ne Erol Bey'i ne de bizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Bize biraz izin verir misiniz Arzu Hanım? Lütfen. Tabii.
Senin için aldı başını gitti dediler. Doğrudur. Bir karar vermem gerekiyordu. Verdin mi sonunda? Verdim. Sizi bu kalpten kurtaracağım Erol Bey. 5 gün sonra ameliyat olacaksınız. Yaman adamsın doktor. Zorsun ama her dahi biraz delidir derler. Bana bak, bundan sonra başka bir aksilik falan çıkmaz değil mi? Siz kararınızı verdiniz, ben kararımı verdim. Bu dakikadan sonra bizi kim durdurabilir? Müsaadenizle. Hakan hocanız söyledi mi nasıl bir ameliyat planı yaptığını? Bilmem. Ben ameliyatı yapacak grubun içinde yokum. Sebep? Hakan Hoca çıkardı. Neden çıkardığını soruyorum. Senin oğlun olduğum için. Tam Hakan hocana yakışır bir hareket. Artık gerçek yüzünü görmüşsündür. Senin söylemek istediğin bir şey mi var? Berk hocam, Ayperi Hoca acile çağırıyor. Geliyorum. Acilen. Acil senin yerin değil biliyorsun değil mi? Bu bir teklif mi baba? Hı? Daha dün gece sorduğumda olmaz demiştin. Fikrin mi değişti? Eğer bana Gümüşok'ta daha iyi bir konum sunarsan memnuniyetle gelirim. Hem de hemen. Şimdilik burada kalman ikimiz için de daha iyi olacak. İkimiz. Anladım. Sıvı takviyesi yapın. Düzelince de ayakta tedaviye gönderin. Tamam hocam. Ayperi, seninle konuşabilir miyiz? Tabii. Geçmiş olsun. Efendim hocam? Bunun için neden cerrah çağırdın? Efendim? Ciddi belirtileri yok ve gaz çıkarıyor. Acil serviste kolaylıkla müdahale edilebilecek bir şey için neden beni çağırdın? Ameliyat geçmişi vardı. Röntgeninde bağırsaklarının tıkalı olduğunu gördüm. Ben önlem olması açısından sizi çağırmıştım aslında. Bak burada acil servis ve genel cerrahi arasında bir sınır olmadığı gerçek. Ancak her şey için cerrah çağıramazsın. Tamam anlıyorum burada yenisin ama ne zaman cerrah çağrılacağını öğrenciler bilebilir. Üzgünüm hocam. Üzgün olma. İşinde iyi ol. Ne oldu? Ne diyor? Bir şey yok. İşle alakalı. Özel bir mesele. Berk hocam, Ne var Ayperi? ben bana neden kızgın olduğunuzu biliyorum. Öyle mi? İyi o zaman bir daha böyle bir şey Benim yerime Ömer Hoca'nın ameliyata girmesine izin verdiğim için kızgınsınız bana. Alakası bile yok. Sana neden kızgın olduğumu zaten açıklamıştım. Ben böyle olacağını düşünemedim. Yani Ömer Hoca benden rica edince... Ben de senden rica ettim. Sana güvendim. Sen de gittin yerine Ömer'e verdin. Böyle davranırsan sana nasıl güvenebilirim? Çok haklısınız hocam, çok üzgünüm. Ben düşüncesizlik ettim, çok özür dilerim. Artık sadece üzgün olma Ayperi. Lütfen. Bak verdiğin kararları iyice düşün. Tamam mı? Nelere mal olabileceğini iyice düşün. Ben ne yaptım ya? Çok ayıp ettim, çok haksızlık ettim ya. Kime? Ayperi. Senin bu Ayperi meselesi giderek büyüyen bir takıntıya dönüştü galiba. Ya işte ben yanlış anlamışım yani. Ben aralarında bir şey var sandım ama o zaten çoktan şeymiş. Leyla, başladın yine ya. Ne? Abi kendi kendine muhabbet ediyorsun ve beni bir arayüz olarak kullanıyorsun. Ayperi'yle kimin arasında bir şey var sandın? Ömer'in.
Hayır canım ben onu demiyorum ki. Sen Ömer'den hoşlanıyorsun. Murat bak bir şey söyleyeceğim. Sus tamam mı? Sakın kimseye bir şey söylemiyorsun. Çok mu belli oluyor? Hayır ben boş attım dolu tuttum yüzünden öyle anlaşılıyor. Ya aslında ben anlamıştım bir şeyler. Bir tuhaflık vardı ama... Ömer'in sonunda muradı eriyor ha. Azimli kardeşim benim çözdü sonunda bu işi. Murat bak sakın hiç kimseye bir şey söylemiyorsun. Hiçbir şeyin de çözüldüğü yok. Çok kötü külahları değişiriz. Susacaksın. Tamam. Ya ben gerçekten çok yanlış anlamışım. Ben iyice saçmaladım bence ya. Ama ne bileyim hani bileklik falan... Kafam karıştı yani. Bir şey oldu sandım. Çok haksızlık ettim Ömer'e. Bu gönül meselelerini bana soracaksın Leyla'cığım. Murat hiç güleceğim yoktu ama güzel espri. Ne esprisi abi ya? Yıllarımızı verdik biz bu işlere. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ameliyat Uluçınar'da yapılacak. Bu dosyayla elimi koluma bağladım biliyorsun. Ameliyat umurumda bile değil. Bunu artık sen ve Hakan düşüneceksiniz. Neyse ki bir planı varmış. Şanslısın. Planı şu, ameliyatı 6 saatte tamamlamak. 6 saatte öyle mi? Plan buydu yani öyle mi? Bir delilik. Bilmem, o çok umutlu konuşuyor. O halde başarılar dilerim. Dünyada bile uzmanları tarafından çok nadir gerçekleştirilebilen bir ameliyatı 2 çaylakta 2 uzman doktorla yapacak ve adını tarihe yazdıracak. Başarılar dilerim. Neyse. Fonlarla ilgili yardımın lazım bana. Bana 1-2 saatini ayırırsan güzel olur. Tabii, bana biraz müsaade et, belgeleri alıp geliyorum. Endişeli olduğunu bu kadar belli etmek zorunda mısın? Yapmaya çalıştığımız şey İmkansız. Evet, imkansız. Defalarca söylendi zaten. İmkansız. İmkansız! Ama lütfen bir süre için, en azından şu önümüzdeki 5 gün için bu sözcüğü bir hayatımızdan çıkaralım artık. Lütfen. Lütfen. başarabileceğimize emin misin? Sana karşı dürüst olayım mı? Ol. Bu ameliyatı 6 saat içinde bitirmem gerektiğini biliyorum ama süreyi nasıl indireceğime dair en ufak bir fikrim yok. Ne diyorsun ya? Nasıl fikrim yok? Sen şimdi hiç bilmediğimiz bir fikrin içine mi sürüklüyorsun bizi? Herkesin içinde varım dedim. Ben de yapacağım dedim zaten. Yapacağımı söyledim, yapmak zorundayım. Mine, bak ne güzel çayımı aldım geldim. Şu manzaranın tadını çıkaralım. Manzaraya karşı çayımızı içelim. Endişe olmadan, korku olmadan, telaş olmadan birlikte çaylarımızı içelim. Bir süre sessiz kalalım. Fikrim yok ne demek? Çayın içi soğuyacak. Soğuyacak. Boş boşuna getirmiş gibi olmayayım. Ömer. Nereye? Kasabaya ineceğim. Bir işim var halletmem gereken. Şey diyecektim ben sana. Kahve sözüm vardı ya benim sana. Hani acaba ben de mi kasabaya gelsem birlikte kahve içerim diyecektim. Benim işimi halledip geri gelmem lazım. Çalışmam gerek yukarıda. Anladım. Tamam, sorun yok. Tamam. Görüşürüz. Ömer bir şey diyeceğim. Şey diyecektim ya. İşim bittikten sonra şu dikiş için bana yardım edebilir misin? Ama yani eğer başka bir işin varsa ya da istemiyorsan falan sorun yok. Yok olur. Ederim. Ya, olur mu? Hı. Gerçekten mi? Tamam, süper. O zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Bunlar yardım ettiklerimiz. Yardım deyince... Mediha Hanım'ın dosyası başını bir hayli ağrıtabilir biliyorsun değil mi? Hatta doktorluk lisansını iptal bile edilebilir. Ben sadece Medya Hanım'a yardım etmek istedim. Çok dokunaklı gerçekten. Seni tanımasam kesin inanırdım. Dilediğine inanmakta özgürsün. Ben bir doktorum. Üstelik gayet de başarılı bir doktorum. Birçok insanın hayatını kurtardım. Medya Hanım da bunlardan bir tanesi. İstediğin gibi hiçbir şeye müdahale etmiyorum artık. Daha ne yapayım? Yardım et. Haklısın. Hakan'ın o ekiple bu ameliyatı başarması çok zor. Peki ben ne yapabilirim? Hakan eğer o ekiple başarısız olacaksa biz de ona başarılı olabileceği bir ekip sunmalıyız. Hakan'ın böyle bir şeyi kabul edeceğini düşünmüyorum. Hele ki teklif benden gelirse. O zaman kabul etmesi için bir yol bul. Bana yardım etmen lazım. Tamam, yardım edeceğim. Ama bana kazık atmayı düşünüyorsan bil ki o dosya canını çok yakar. Bana olan güvenin gözlerimi yaşarttı doğrusu. Yalçın, bir çözüm bul. Hemen. Peki. O halde benim birkaç görüşme yapmam lazım. Erol Bey'in hayatını kurtarmak için. Yine. İstediğimiz anlaşmayı yapacak. O zaman harekete geçeyim mi Yalçın Hocam? Ne dersiniz? Gerek yok. Hakan'a teklifimizi yapalım. Onun tepkisine göre yol alırız. Tabii Yalçın Hocam. Medya Hanım'ı Gümüşok almamız lazım. Orada kalırsa ayağımıza dolanacak. Bu işi bir an önce halledelim. Anlaşıldı Yalçın Hocam. Bu işi resmi yoldan yap. Evrakları hazırla. Ben de Gümüşok'ta konuşurum. Tabii Yalçın Hocam. Oraya geliyorum. Ne demek ortada yok? Bilmiyorum Yalçın Hocam. Odasında yok işte. 2 kişi. Bir kadını bulamıyorsunuz. Gözünüz üzerinde olsun demedim mi? Hocam gerçekten göz kulak oldum ben. Ama bugün hastane içinde o kadar çok işim vardı ki. Ben tekrar ilgileniyorum konuyla. Ömer'e sordun mu? Aradım ama cevap vermedi Yalçın Hocam. Erol Bey'in yanına geçiyorum. Bulun onu. Erol Bey. Aa, Yalçın Bey. Medya Hanım. Yalçın Hoca, sen ilgileniyor musun Medya Hanım'la? Evet. Kendisi bizim en kıymetlimiz. Tabii bizim için de öyle değil mi Arzu? Tabii. Mediha Hanım bizim için çok önemli. Sağ olsun Yalçın Bey de elinden gelenin fazlasını yapıyor. Elbette. Yalçın Bey her zaman yardım etmek söz konusu olunca elinden geleni yapan biridir. Hiç şüpheniz olmasın. Elimizden gelenin en iyisi. Peki yarın nasıl halledeceğiz? Otur yerine Bülent. Başım döndü. Planıma başlatınca yarın burası yeterince karışacak. Kimse Medya Hanım'ın nakledeceğini fark etmez bile. Gel. Hocam beni çağırmışsınız. Gel otur Ömer. Biraz konuşalım. Annemle mi ilgili? Annenin tedavisiyle ilgili. Bu sabah Pelin Hanım'la konuştuk. Annenin bir süre Gümüşok'ta olmasının daha doğru olacağına karar verdik. Sizinle olması ona iyi gelir diye düşündük. Geldi de. Ancak bundan sonrasında bir süre bizim gözetimimizde olması ona daha iyi gelecek. Bir sorun mu var hocam? Yok. Her şey yolunda. Annen gayet iyi. Şimdilik. Bak Ömer, bu
deneysel bir çalışma. Artıları kadar eksilerin olacağını sen de en az benim kadar iyi biliyorsun. Elimizden geleni yapıyoruz. Ben açıkçası umutluyum. Ancak bir hekim olarak kesin konuşamayacak bir evrede olduğumuzun da farkındayım. Biliyorum. Anneni yarın sabah bizzat ben alacağım. Bizim himayemizde olacak. Merak etme. Ne diyorsun? Yani elimden başka bir şey gelmiyor zaten ama o orada olunca benim aklım onda kalacak. Kalmasın. Senin burada çok önemli bir vazifen var. Erol Bey'in hayatı sizin elinizde. Anladığım Hakan hocanızın kendine has bir planı varmış. Evet. Ben bu 6 saat planına pek katılmıyorum ama. Hakan hocanın bundan haberi var mı? Medya teyze kitabınızda unutmuşsunuz. Ben bunu okudum kızım. Senin olsun, sen okursun. Teşekkür ederim. Tamam. Sabah pijamalarımı da koyar, kaparım. O zaman ben size bir ıhlamur yapayım mı? Yok hiç gerek yok kızım. Gel şöyle oturalım. Beni çok güzel ağırladın. Çok teşekkür ederim. Olur mu öyle şey? Hiçbir şey yapamadım ki. Ben size hep beklerim. Yine gelin. Bir daha gelebilir miyim, gelemez miyim belli değil. Medya teyze lütfen düşünmeyin böyle şeyler. Ben sizin iyi olacağınıza inanıyorum. Gerçekten. Güzel kızım benim. Benim hiç kızım olmadı. Ama sen benim kızım sayılırsın artık. Ömer'e iyi bak, olur mu? Biliyorsun babasını erken kaybettik. Şimdi ben de gidince Ömer yapayalnız kalacak. Lütfen böyle konuşmayın. Size hiçbir şey olmayacak. İnşallah, inşallah kızım iyileşeceğim. Ama gözüm arkada kalmasın. Birbirinize sahip çıkın, olur mu? Ömer kırılgandır ama kalbi çok iyidir Ömer'imin. Sen Ömer'i anlıyorsun. Ben sizi yan yana görünce içim öyle ferahlıyor ki. O zaman gitmek de, ölmek de zor gelmiyor. Bana söz ver. Birbirinizden hiç ayrılmayın. Koruyun, kollayın, destek olun birbirinize, olur mu? Olur, tamam. Söz. Güzel kızım benim.
Okuldayken bu kadar çalışsaydın Fatih Hoca yerine sen bölüm başkanı olurdun doktor. Hala geç kalmış sayılmam. Bence arayı kapatırım. Gelsene. Müsait değil mi? Estağfurullah. Ne yaptın? Kararını verebildin mi? Yok, düşünüyorum. Sorma sayıp neyini düşünüyorsun hala? Neyi düşünüyorum biliyor musun? Sana olur diyerek bütün ekibimi yoksa hayır diyerek yalnızca ikimizi mi yakayım onu düşünüyorum. Sevgili arkadaşım, Turgut Hocam, birbirimizi yemeyelim. Sen beni korumaya çalışıyorsun, biliyorum. Ya tabii ki seni korumaya çalışıyorum Hakan. Başkaları için ücra bir yerde, kimsenin uğramadığı, görmediği, ilgilenmediği bir hastane burası. Ama benim için dünyanın en güzel yeri. Neden biliyor musun? Çünkü biz burada, bu ücra yerde çok güzel bir hastane kurduk Hakan. Evet, belki çok zengin olmadık. Belki şaşalı, tanınmış, ünlü bir hayatımız olmadı. Ama bir sürü insanın hayatını kurtardık. Ve en önemlisi de buydu en başından beri. Ama şimdi sen bu ameliyatı yapınca ne olacak biliyor musun? Bunların hepsi değişecek. Üstelik başarılı ya da başarısız olman fark etmez. Herkes bu ücra yerdeki hastaneyi merak edecek. Bu ameliyatı yapan doktoru tanımak isteyecek. Hazır mısın? Bütün bakışların tekrar sana dönmesine. Her şeye rağmen tekrar Hakan olabilecek misin? Yanıt mı bekliyorsun? Bir saniye. Ne? Kalp mi çizdin? Bilmiyorum. Pekala. Eyvallah. Madem gelip bozacaklar her şeyi, gelsinler. Bizim ilk defa mı başımıza geliyor yani? Bu sefer de gider başka bir ücra köşe buluruz kendimize. Biz buluruz bulmasına da peki ekibimiz ne olacak? Çocuklar ne olacak? Biz burada bir aile olduk. İnsan ailesini arkada bırakmaz ki. Biz gidersek Hakan o çocuklar ne yapacak? Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor. Çünkü harika çay yaptım. Niye karanlıkta oturuyorsunuz? Ay, iyice dram yaptınız ya her şeyi. Hadi alsanıza çaylarınızı. Getir bakalım nasıl yapmışsın. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. İkna edebildin mi? Hala direniyor. Turgut. Ya konu mühim. Üzerinde düşünmek lazım. Vallahi kusura bakma da artık bana çare bırakmadın. Niye? Gel sen gel. Hayır. Hayır. Doktor hayır. Hayır ben bir kere o yanılgıya Bırak onu. düştüm. Bak yahu ben bir kere bir cerrahla bilek güreşi yapılmaması gerektiğini dersini aldım. Hadi. Hayır Mine. Ya Of Turgut. sen görürsün hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazır mısın doktor? Hazırım, hadi say sen de. Ha ben sayacağım. Tabii. Tamam. 3, 2, 1. Yapma bir dakika dur. Ben bunu kabul edemem. Lisede de ama. Böyle olmaz. Lisede de ama. Hayır böyle olmaz o Lisede iş. de ama. Tamam sen karışma. Gel. Sen sadece bir tane ciddi yap. Sen sadece say. 3, 2, 1. Çok geliştirmişsin ki. Açık sen de yardımcı et. Bir tek benim şeyimle olmaz. Ömer, Annem uyudu mu? uyudu. Yetişemedim. Uyandırayım istiyorsan. Yok gerek yok. Sabah konuşurum. Nasıl? İyi, gayet iyi. Morali de yerinde. Gördüğüm en kötü yalancı olabilir misin? Hadi gel. Korkuyor bence. Haklı. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
birini nasıl iyileştireceğini bilememek çok çaresiz hissettiriyormuş insana. Annem senin için neden bu kadar önemli? Yani ben de insanım sonuçta. Bir de o gerçekten çok iyi biri. Bir de aynı odada kalıyoruz. Bu mu yani? Bu kadar mı? Niye sordun ki böyle bir şey? Şu aklından geçenleri... O içeride konuşan sesi bir duyabilsem ve bilsem ne olduğunu. İşte ben de düşündüğüm her şeyi aslında söylemek istiyorum ama... Sonra bakıyorum benim aklıma geçenlerle ağzımdan çıkanlar arasında o kadar büyük bir uçurum var ki. Yani aslında ben de anlamıyorum neden böyle. Ne söylemek istediğini anlamıyorum. Ömer. Ben... Sen ne? Ne söylemek istiyorsan söyler misin artık? Hiç. Hiç. Ameliyata katılacak mısın? Bilmiyorum, karar vermedim daha. Ömer. İyi geceler. Arzu Hanım. İyi akşamlar. Bana tuzak kurmanıza gerek var mıydı gerçekten? Anlaştığımızı sanıyordum. Siz bana gerekli evrakları mail atarsınız. Tamam Arzu Hanım. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Tuzak deyince burada karşılaşmamızı sağlamaya çalıştığına göre bana anlatacak bir planın olmalı. Doğru ya. Burasının senin evin olduğunu unutmuşum. Ama misafirlerim kıymetlidir benim için. Canımı sıkmadıkları sürece. O halde seni neşelendirecek bir şey söyleyeyim ki ne kadar kıymetli olduğumu anla. Dinliyorum. Hakan'a ekibini değiştirmeyi ikna edemeyiz. Ama belki bundan yararlanıp istediğimiz başka bir şeyi elde edebiliriz. Yani? Yani Hakan'a yarın 2 seçenek sunacağım. Ameliyatı 6 saatte yapmayı düşünüyor musun? Aynen öyle. Sen de buna karşı çıkacaksın galiba. Erol Bey ameliyat konusunda bu kadar inatçıyken bu pek mümkün değil maalesef. Lafı ağzımdan aldın işte. Ben de tam bunu söyleyecektim. Benim işim gücüm var. Sonra konuşuruz. Bu ameliyatı sorunsuz yapabilmen için sana destek olmayı düşünüyorum. Destek. Bildiğimiz yardım yani, öyle mi? Bunlar hiç sana göre şeyler değil ya. Gerçek Yalçın'a ne yaptın? Çabuk söyle. İşe ameliyat kadrosunu değiştirerek başlayacağız. Doktor kadrosunu değiştirmekten kastın? Gümüşok'taki ekibin... Ha, işte bu ya. Sonunda çıkardın ağzındaki baklayı. Ama ne biliyor musun? Bir anda olsa sana inandım ya. Hata benim, bu da bana dert olsun. Haklısın. Bunu odanda konuşalım lütfen. Burada konuşalım. Hatta şöyle yapalım. İhsan Bey, sen lütfen bu ameliyatta kim görevliyse onları çağır. O insanlar da buraya gelsin.
Onların önünde tartışalım, onların önünde konuşalım. Ne de olsa bu konunun öznesi onlar. Öyle değil mi? Tabii hocam, hemen. Lütfen. Bu benim kararım değil. Yönetim kurulunun kararı, tekrar söyleyeyim. Hiç yorulma. Gelsinler. Burada konuşalım onların önünde. Gelsinler. Ameliyat kadrosunu değiştiriyorum ne demek? Öyle dedi Yalçın Hoca. Alo Turgut. Ben kapının önüne iniyorum. Sen de çabuk gel. Yalçın bir şeyler çeviriyor. Bilmiyorum. Hadi çabuk. Biliyorsun ki Gümüşok kalp ve damar cerrahisiyle ünlü. Öyle. Buradaki arkadaşlarımı kırmak istemiyorum ama böyle bir ameliyatta tecrübe çok şeyi değiştirebilir. Mantıklı olalım. Profesyonel bir ekip mi yoksa genç ve yetenekli ama tecrübesiz doktorlarım mı? Erol Bey'in ameliyatı riske atılabilecek bir ameliyat değil. Seçimim gayet açık. Hala neyi tartışıyoruz? Anlıyorum. Aranızda duygusal bir bağ var. Ama bu sefer bana olan ön yargını kenara koyup mantıklı, akıllıca düşünmeni istiyorum senden. Gayet akıllıca düşünüyorum. Hadi ama şu ekibine bak. Mesela Turgut Hocam. Şahsi olarak üzerine alınma lütfen. Ama anestezi uzmanı olarak mesleki yeterliliği bu ameliyat için uygun mu? Madem Turgut Hoca'nın mesleki yeterlilik konusunda uygun olmadığını düşünüyorsun... ki ben de onun gayet uygun olduğunu düşünüyorum... ameliyatlarını almazsın olur biter yani. Bunu seçim yapmak konusunda gayet özgürsün, evet. Ayrıca 2 yetenekli ameliyat hemşiresi getirmek istiyorum. Buradaki arkadaşlarımızdan farklı bir seviyede olduklarına emin olabilirsin. Turgut sonra Mine mi? Yani bence bu kadar saçmalaman yeter. Ben sadece yardım etmek istiyorum. Madem bana yardımcı olmak istiyorsun... bir daha burada dolanma. Gelme buraya ya. Bunu yapamam. Bu yönetim kurulunun kararı. Kabul etmek zorundasın. Etmiyorum. Etmiyorum. Ben bu ameliyatı istediğim kişilerle istediğim yerde yapacağım. Ha, yönetim kurulu bunu kabul etmiyor mu? Tamam, yapmam ameliyatı olur biter. Giderler, dertlerini de Erol Bey'e kendileri anlatırlar. Bence olur, uygun. Hakan Hocam, merak etmeyin ben yönetim kuruluna haber veririm. Uygun olur. Hastaneyi kapatma işlemlerini siz yapmış olursunuz. Nasıl yani? Bir dakika. Hastane kapatılacak mı yani? Eğer isteklerini alamazlarsa evet. Sen ne istiyorsun ya bizden? He? Açık açık anlatsan artık şunu ya. Vallahi hepimiz çatlayacağız yani meraktan. İnsanları gönderiyorsun buraya. Emir erlerini yolluyorsun. Ajanlarını sokuyorsun hastaneye. Entrika üstüne entrika. Senin başka meşgalen yok mu arkadaşım? Bir daha söylüyorum. Bu yönetim kurulunun kararı. Ameliyatın kötü gitmesi ihtimaline karşı tedbir almak istiyorlar. Burası onların hastanesi. Ne var bunda? Madem onların hastanesi gelsin kendi ameliyatlarını kendileri yapsınlar. Allah Allah! Yormayın bizi artık ya. Peki. Bunu kabul etmiyorsan başka bir teklifleri daha var. Başka bir teklif mi? Bitmedi anam teklifleri. Bitmedi. Neymiş teklifleri? Söyle. Bunu çok tavsiye etmiyorum. Ameliyatı canlı yayında yapacaksın. Canlı ameliyat mı? Evet. Ne diyorsun? Kadronu mu değiştirirsin yoksa canlı ameliyat mı yaparsın? Eğer canlı ameliyatı seçersen merkez hastanenin tüm cerrahları gelip ameliyatı izleyecekler. Kadronu mu değiştiriyorsun? Canlı ameliyat mı? Hakan kadrosunu hayatta değiştirmez. Ben de öyle olmasını umut ediyorum. O yüzden
Birinci seçenekte ısrar edeceğim ki canlı yayın daha makul görünsün. Anlamıyorum. Canlı yayını seçmesi bizim bir işimize yaramaz. Aksine çok işimize yarar. Düşünsene. Küçük bir ekip yerine bir oda dolusu uzman doktor olacak orada. Allah korusun. Erol Bey'in başına bir şey gelecek olursa anında müdahale edebilecekler. Yani Erol Bey daha güvende olacak. Yapmamız gereken tek şey Hakan'ı seçeneğe zorlamak. Peki neden bu iki tekliften birini kabul etmek zorunda olsun ki? İşte burada sen devreye giriyorsun. Hakan'ın beni artık dinleyeceğini hiç sanmıyorum. Hatırlarsan bunu bana ilk sen söylemiştin. O halde sen de sözünü Erol Bey'e dinletirsin. Ameliyatı kontrol altında tutmak istiyorsak Erol Bey'i ikna etmek zorundasın. Elimden geleni yapacağım. Elinden gelenden fazlasını yapmalısın. Erol Bey'i ikna edersen Hakan'ın hiç şansı kalmaz.